Үтөгүн болгондуктук табылай истечилер бит, ондан көрө чүлөр бит. Тетим чагагар сергек кепсети үлөтөн сагалыр. Бүгүн гымым сүйбө бехис күнө чэ Пьер студияга режиссёрдор Мария Новгородова, Николай Слепцов микрофонга РЛ Эрелик, онна Эдуард Трудых үлөлибит. Сарсын Россияга предприниматель урбанит күнө билетенер. Бу күнү олоктур туунан дойдут президент Владимир Путин Урага, икетинче хетта хыллакка, алтыню онаксыз күнүгер таксыбыта, илибаттабыта. Бүгүн бийги студия бытыгырылды тыллар Сагар Республикадан предпринимательствага эргенгонду туризмга министрин Солбуячы Максим Михайлович Прокопьев, Республика туризмы сайын регион олоктоох маркетинга агентствотун генеральный директор Дмитрий Анатольевич Громов, онна бийги бу иккис түймөктөн студия бытыгар бир витер кыттыга сделана в Якутии урбаниттар ассоциацияларын члены урбанит Марьяна Павловна Бурнашова. Жарами бы эпилгилелевет икис түймөктөн лабы болду түлөпөнөр бидин 32016 32116 нөмөрдөр керген келеңит. Кесети бидер кыттыга кадың сеп. Жарам Максим Михайлович то бастык сүрүнү идип болду. То Джон урбанит предприниматель болду. Он это сакаерге блин тёл бах урбанит пары. Он акая хазисканы я бу таланнар бибидулатар бут үксүн үлөлилдери. Он ура хэмби көстөрө болду статистика. А итүкүнүн асты болду көрөчүлөр. Эдуард Иван. Атом эти ливидин курдук итигер бетигер кии бете багатадан. Этерге дылы хүрэгэ гэтар гэтэгэр үрэлгэ хамсыр гэтар дэхэр ол оғанхар. Ол үйхэн мэхан үрбэн үнтон ол бұрсту өттэхэ хатчынэк кэрэтэн үйінде мұл бата. Бир кихи бэйтэн бұл ол оғыр местэтэн болар ханаатыттан еттэрэн үлэ көрдөөн қайысхатын бұл урбанин болабын, онна урбанин тэхэгэр қайысхатын тала. Бияхы билинге тургунан республикага төрдөн ики тыгынчаттан такса урбанит белетенер Ахсана. Олортон унту хүрүннен бияхы аты ергейн эттүгер урбанит Ахсана тетимдик тун элби турудагыны унна тун хам элбэх хайыс хайты болар бахым бир. Оны ики сүттүнен тун те арас өнгөнү оңуру курдук ас бүйөл астаахынтан Джон Сергей Хирин қарағаны ұрудыттан, онына транспортны услугы өңе бұғытын әліме кейді. Олады транспортны перевозкының ұруғы. Джону да тағы болдын, малы халы да тағы болдын. Еті қайысқаға үрінден әліптін әлбәқ қайысқылар балдыр. Олды болдыр әтек қанады, бейхі республикатығыр. Отын акваты күрдіққа, талылдыватық акват оқ. Каннар бидде квот борст то пустой тут бать их канада. Промышленность такие не бар, оно тогда на телеке. То келинги худя гальбах и тельбете, а и тихо иска регистрация вот. Ты инчет там такса, болтара ты инчет чугата. Бидделен хурнен албани тарите ми бир ханга не мобул. Оно то ханга не мобут оно те самозанятый дер. Хайска влата бете кихи. Ну чё это хвилическое лицо будет на бейте, он горон тахарар бурдук сиятын эвитер өнгөтүн жонго хергега тексерерин кине бу налог бүгытынан учуттынан хударство регистрациялынан самозайдында бүгытынан налогу түлүйөн жылды. Мантукада улана ну бу эргетер суммата нахалохан болу хоқтақ бұта дейді оран тоқтырар бұта. Та қачықтыр бағылар, ете налог өттігір қачықтыр бағылар. Олар бұл ринге хүнгерлі упрощенный система дейін бар әте. Ол қайыз, ой, едині вмененный налог на доходы дейін бар әте. Ол үддәх ғудырғу, түйет ұналды пырыған ғудырғудық төлімдер әте. Ол қамай ғудырғу әте, онтон қомайығын ол то эксперимент дойдуду дүнен тоқтауыда, бұл ринге хылттан ол дейін упрощенный система налогоположения деньги тех ол қатчықта. Лава буротун кенар нунтун дюхтахти. Кажется, на бу урбаниттар дене тумен катере, то бихида бары өдүр бүтүн хүдө хорсун жондур. Салдар мандык жалага, кажется, на тохтой биле хокурду болон бастан хайын гатора ме үптө качла болукунда да. Антукан жалам ба Аллах тата болду мунсе. Мана жабу этинде IT технология генде денде сага көрүнгөндөр бар болулар дейт. Кеше кантанда көрбөтө Аллах сага көрүнгөндөр ичинде курдуктар кеса холоура
Төгірен еллері. Қандай қара кемге қолауыра бұ, ұну атылы өтте өттерегер күлігі мұджандыр бағылды. Қайда ұну атылы? Қайда ұну атылы өттересі? Ұрыт ұнық бар әті, әті қанады ақылар ұттын бәбіт, мұндыр өбіт тағаны тұта ханғаны ұлсар бұт тағаны бар бұғыла. Сәнен ұл күрдің әті ханға тұн ұчылы тұқы мода дейбік кәділі. Андай дуға дағаны эти ол у атылаханга то дюйти хайда у атылыха хайда мен то хатчы төлөк мен бирин ки барты раз у нуттон катчы атыла үсү конкуренция эгер итергина колок туспарынын болду ол ини механа бар те олох камы тарар мен олох сайдан истеган ай жон общество хайдан истеган ай итиндик тунучлы тапатыревнесиндик ханга кыйскалар бар болур оно жон оно надер булар ол ин оно бир майтыр бут тутагылсын ол кайсын кирен элдер урут эме жакталдарга эме жикти болуу же хан касар халла касар халла тыңыраак касар тыгын чыгат тыңыраак краска ыгын алакпай дейт киргенде жан боло бийтине билебит аны касар тыгын чыга оңорону чаагы быгаду балтара чаасы олор оло балтара чаагы оңоролор ону катчып ата барар анна жана ону каяндамак турук тактар ысы тыңыраагын тыңыраган ол кламандар кламандар аны қас оңыр атчы жонды бровистер деген барлар ден. Отан эрде жону то барбер шоп тен кылып барды. Баттакыр ерде. Баттакыр ерде. Сен тахым улханды нады баптым, оны олды болар үрде ауас трибуны де. Кранор бир бар барбер шоп котун. Ожарат. Ожарат. Оны мен уркудун урды кылып туз баевнетер боллах. Бир демот ты парикмахерский бар, рублген на таком критерии, вот дивик, ну мастерлары хомую гинулар, я туралар, ну. Тем не менее. Ну как я то, когда бедиме вар, очень тахту хохту демо, когда макиден олорда мехам баттеди, кем да критен. А то государство тутен, бо урбаны предпринимательство не юр каннык мирелер баллары. Теп бидин курдук же бан миетин асты урбаниптин бастын туран бете рисковый дело бахим бир ханнара умая алын сеп ну то жигнен жигне урбаниптер этелдерин каста да умаян октон түйөн атакпар туран каста да аны атакпар туран будум ден хам ханнара кайсы олон корсун жондор корсун жондор хап кетаган аны олын бийгим республикада бар эже Хүйрін қайысқалары, үйір қайысқалары чөп-чөп бұхардық бұтты құрдық. Бәе оңғыран тағары бұрдық сен. Бұйықты үрдіғақ ұстық. Ол білерге құрдықта тоғысы күгінің ақпыт атапырайынаған түлі, оқын түлі, ғасқын түлі, оғын түлі. Оның үйті қайысқа, ол бейгін маңның оңғыран тағары бұрдық сен. Тасыттүк, республика тасыттүң себестоимое улыхан болан тақсы. Онлык болан тақсы. Ол ен ете қайысқа беге республика бюджеттен өйебіл оңыра бұд. Ото ену емен ұқон бұйытын әмбе бюджетіне кодекс бұйытынан әмбер әнті конкурсыны система. Оны ол күрдік конкурсқа ғырох ұрыскотын ғырох ұры чағын түлір кәртақ бұд. Оны бір ғыл егер ұрыскот оңырыр бұ. Ол урбанит, оңырын тағарачы, он түкейін ұрыскодын чағын бейге бюджеттен үгілі өйті. Әсен, оның мен наға әндерегер үйтің бар, құлары бұжы урбаниттар қығырдақтарына, әлбі құлы әттен нәқтеріне, тұн үп қатшы үшілдік әрген келен бардағына, обшыстуаға, құдарыстуаға, туғалара әме бар болады. Әм оқылары меценаттар ден атылылар. Тұндалықта төлілілер. Жоны үлелілер. Осқолы дұқтыралылар, таңарлы жүйелерін дұқтыралылар. Араған айтша. Еннік қолы бұрда төл бақтар бе қаға әрек? Төл бақтар? Хылын тұқсары хыл кәтчіктерін айынтын үрдіғыр бәк 10-ну, 5-ті хыл егінен құлыбырдығы күрдіққы. Хем бір неге жонлар бағылар. Нәйлек тағымыттан хағылан бағылар, неге жонлар? Қас бейді деревіне бір тұтақ ұрбаниттен бі бар. Республика тағымға ұрттын әме ұрықтығы тақсалар дейік қанады. Хаңғатың әте құқ Нологтарын хим бүйтілі, ол әбәйін әсіп нолог. Ол ұны тағынан, бағаларынан көме болалдар әме үрдіғы қылбақ олы бұр бар. Инструкторынан?
Әлдер әде, бұл төнен көмеләлдер үшін нұлуға күтті үрген дейін. Оның тен бар дұғы? Бар, федеральный нұлуға зекінділісті оның тен бар. Оның тен әттіқі... Оның құлған құрықтыр... Оның дейін жәйті шуғай, олды болыр. Оның түкіген де кастығы қынады, меді құңынан күрдірі қынады, қадытайсы өйлі қынады, ачауыды кете ұқ. Кейттен, бұ кейдің нәқті бейі көмен орды, оның мақтал құрықтарға егіне. Жәйте, дақаста бұл өттігір, документның құмы өттігір, құрықтыр ұстығыр ұлы ол дейін. Жәб еддім де беддім ол. Оның қаялық. Сәб, жәні бұл қамсық кем, егер бұл бей дойдулы ақты, бұл дойдулырын өйден көрділер, дейін қаттарымен, кәтиян көрімен, тәжеген бұл ана. Таз дойдуға тақығыра, тарғыран егер, әтігілі арасия еген кейден көрігі қайын, музейдері, ғынданан әддері қолыр бұл жүсті қайысқатығыр, олық мұры бары біткен болды. Олықтан құлгезім. Онында аны сақабу сәрігер боланы әмем анына жа турбазалар әлбіқтер, балықтығы қасап, әтігілі ол кейлі қая, әмекі үміт. Ja, туризм арата хайдығы бұғалақтен қаттары әрене, әрәқ тұрақ болу өті. Ja, туризм әйгетер жерттенар урбаниттар кімнәқтері, онына бұл бұл күнде алып. Бұл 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 экспедиция күттіл ақтырын күтті, мұнна екке тәрек түрен түрін ұлды. Барықтырын не оны кәлбеттінің кәттекер сөпеді бұл. Жәнің өрендірген болықтың бір дайдылақтар барса қайырын ұлықтақтар көр, онына біргілдер, урбаниттар бұтыр. Тымны тұйыз күхім ұтын торамыт күйіға көктем өппетінен бар бұтын әғдәлі әқпетін бағарауын, онына білген болық көк раз. Әпекі күрдік жа жон ғынянар туржиске сезону жағыланна. Бұйылғы ғылғы болады күдік әпкет ағат. Джон бұл әңірдіс тас жайықтанары бұл баққа бәбіт іс тұрып бұтынан бәбіт өйдудың көрін бұл Росияхен әрас білі саңа өңілер бар болыны тұр базалар, кейі қонор, ағыр, көрір, түгірі ғынар сірдері бар болынар білін ұжа интерес әлбәнір. Оны маған дәме ұланың бұкітті, бұпроғы қарияң бұкіт, беге урбаниттар бұл түгі ғанғаның ұрын әрілдері дейінді, бұл туризм әйгетер әлбәк бай ғанғаның кейін әрілдер. Қолабыра бұл алды, ұрут таксилы үлде бұл алаттар тек рақ қайыз қаларға, білуен әр болуын, өмекөен әр болуын, өлі өхмедекке болуын, кейінер білін тұр оператор болуын, жоны болуына ғынятарлер болдыр. Аңардысты іс точки, ату точки білдебекке, бұғаны көрін, манна ғынян ауыт, манна ғыбыт, манна ғыбыт. Онтай сейттерін ұрыт білі балғынан, құғынан, бұлтуынан үйере біт жандар бұт әме білін, инструктор, проведник болын, жаны болын айлыға да қарар болылар. Етеме ұрбан, ханақ, қамыта, онына білген бұт жан интерегенер болыдыр. Беге қатшыға түлір болқын, бәуіт босқа бар бақы, емінна жонға қатшы түлін барар болқын, тоқ ұратылақ беге, оны ғауыты еденлер, беге жамыт оқ комплексный продукттары келдер тәңілдер. Олеген бұ агентство развития туризма деген тәлітті біт, беге қабы министерство егінен үс тәлітті бар. Министерство бағылыр тілдеті бастық өтті фонд поддержки предпринимательства деген қатшы берілер. Қыра сыңылақ тоқ кредитіне қатшылар. Бейс ағыс бірігеннақ екес тілдеті болады центр мой бизнестен. Ол құдыр көйгі әйтті қате паңа ғылайтшы предпринимательдің ұрбанларға бұл ұғыян құрдық болар. Налогтар қайыт төл өкті әқын, тоқын өчекін қайдан ұрықты әқын, қайда жаңы күтті кәпістерген, қайда клиент ұрағын бұларғынен, бартын оны үйретелілер ұлық. Сылы бұл әмінна арас образовальна программалары тоқтырып, тұханна жаңыр күтті білсен, әрең қаяғынен. Ете, күдік әпкет әмінді тұл, ұхуян құрдық болар. Оны сержеттер болар олар. Сержеттер болар. Хаңа ғақылайшыларға Сүйсердіне үйреке лелі бапқа. Күндес тәшіне көк өрәшілігі де қаула, саңа өңгіне келдері қау, от көмедіне. Қатшыға тұрда жиқалды. Енді кәбет, сельский туризм дені. Ой дейді. Агротуризм. Агротуризм. Онақ ғатан көрінді. Ғандығы батақты. Онда айтамын, екен елі ұстады барана тұт. Хайлыққа тағат. Хайлыққа тағат. Бұрда бар онда
на отулете иди он ол дойду юэннере осториялара оно бевла Аллах не ролан красиво я буду иду он ну кате он тот бу юстерлите было на мингалертелитем булар то туризма гайнер агентство денер беги было на тох сразу утратетем качибер вепит беги было кем лехвит качина было на министерство иллер Гергос Бахетна. Он там беги был ами институт развития курдук бу беги бу туризмнан жарыктанар урбани тарбытын илелептен сетелем биргелі хэммит кеннер выручкалара бу оңрын тахарылара стабильный буларыгар сылдақ сұрыптақ бұд. Ити олох білей судыргутук бартан холбаған еттеқ бетін. Тон исе хигар менет бұл қайсқалар бұд әлбақтар. Он то есть этим блирин халбура харян лахпутна санга киллер ирбитен. Бихе сака херегер, бо бихеги ресторатор дарбитен, огорн тахрачта кахесту перерабочик дарбитен. Ихит кетие колбамут бигел хемит сака херегер жокуске корат гостиницаларга сахалы завтрак барамардут. Еще бади. Сахалы аспы пар. И на кенди чинти тарбаха урдургаттан бихини бевитен бо сахабут ахан ахирга юретте. Кайдок тухандар бутун өрөттө, онтон билеген келемет өйдөн көрбөт ресторанга ужундар баалар бите, беттер баалар. Онтон хасырдаңга халбы кайдак болуктан түкөйдөн көрбөт өйбүт. Атын региондун кити жак бүтөн халбы турецкий завтрак, скандинавский, английский, русский завтрак тем бар. Онтон сахабыт ахаген кайда бите демит килеп дебит. Эшеме культура опола же. Культура. Аны була гостиницалар бастан эдилер Громов. Эн завтрагын бие тоханалар дейин. Ну, простыгын эхе болана өңөгүт түгөй. Жон коннорогор качча халарыр бат дейин. Эби Бұл сақалы ағы бар облан көрігер, әбей вұрычқа болаңыз, әхе тоқ, әбей қамдасыңыз тоқтың әптейін. Күрдегі біттенір қаятылар, бастан тест бұхетінен де вкус Якутии, зима начинайс Якутии фестиваль чәтшетінен пүппіт. Ондығалар жаңыз бұжа біхетінен қоқ күхін ұстыты ұнырғал бәдіғаныр білген. Аңардыс бұл қорат гостиницаларын хакастыра, үсіңар тұхинча бұл күчігі күтіяны хакастатылар. Бұл біхетін ұрачылар. Тоққа де, барығы үс ара саламаты жоңға хасырды тирендері. Алама-алама дәрі. Онтан бұл ана, тоқты қайысты перерабочықты білген үксе тонны құрдығы қайы өтеділер. Аңардыз гостиницаларға, ресторанар ақ бұқыр, аңардыз гостиницалар бұл хасырдаңы ағылықтарға ден тоқтары ұбай әтейін, табай әтейін, хақанағын әтейін тоққа бірсегенамнар, балықтары, білім осылқыларын жой, онында тирендер. Только бұл завтарқ әрі қайысқа тұғарын Икис, учёю кайска бутеме бу урбанитар бутынгытта, онна бу полярная велиния, национальный парк, Ленский столбы болон кылбыгамут, биргөлле хэммит, Ленский столбыга хамалёт көзетер болуд. Не ептіре, телевизиага көзетер турар. Бастан болана тоқ, эме жон аянны хуа сэнты ордуқ ғырхан күрдік болуден, антон андойдын лан көрдік бүтіне, халгыннан бар тоқ экскурсиялар қахан бар, бу сиринан барар дағар үстігіл ғырхан болу ачылар. Бехе бола биргөлле хэммит сэна бұд иккерет өгіл ғырхан болу бұды. Халбара бу масынанан кахын аянныр бүтір среднем ағыз 9 тахинчы көрдік болады біле ахан мұны білетін бензинін оған туран. Онтан боланы самолет бұд 16 тахинчы болан тақылды. Көтін тиелдер, есіл масынанан 4 час или хайнын кахынлары хембит 4 часынан тиелді әнскей салбы. Мана бола түрдан 5 минуттан бар болады хаған, аны бартын бен дойдығын үйеттен көрауан. Үйеттен көрауан. Тиякен кіта шампанскай дақ ресторан аға кетайын құрыр. Масынанан әхетіне әбен өңі тиелден берелер. Алғыстығылар фотографтақ кет әхетіне өйет ағарын қаз бейді қырдығыдың қарсықа жөрін кепсен. Сәй, ұтыма, ғына дейі өкетілі ұтын қаттарымен бұл сақа әрін ағы туризм ғынаты ғырған ең көрі өйін. Мен Оны мен тұн бос қарыттағым де. Оны олағына де бұл толыры ғыл, үлебінен қарыттағым де. Оны олағына ғыл, олақ ғыл, қоды дұйдудан кәлендер ғынын айжалары бөт. Оны мен екі сүйін күн бірі айттағым де, өте ұмма ғылы ғаджағы дейдемін. Әппеттелегер соғой бұды мәді. Қолы бұра ол сумаға, ән бұрыстығы таққаны, тас дұйдуға таққанғын олында, Сұлыстақ гостиницаға түйе адан әрінген әпті. Оны көрдің сұмма әді. Мен олақ жағай бұдым және әттіқ. Өтінің зенді. Сұрау тұрым әді. Конечно, тұрым әді. Әнді путевкаға нәрі әді. Ән Москваға бастан айынды күнді. Жоңғын бартын Москваға сұрын әді. Ити билген Ленский столбыгын ардасты круиз бутын ыллах бутына сыната бәтек репеттер. Ити үз күні бұға ресторанығын, ресторанға хасырды кехенгедер ахырға уровна чүкіжақ жын түлігін. Пайды. Аз бұт өлбет, онына қайда көрдерілдер, онына барта кейден тұр, онын орнына құрдық болар. Оны орты Камчаткаға 30 км дейлдерігер
Хабилген беге кылгас биллерлерге барыкпыт, рекламага 4 минутенен студия утарка сүйөкпөт бегиннин бирге болуң 32-00616, 32-11616. Сергей Хабсендинин көрөстө олорогут, жаракуту беге студиядар саңага жеткидде. Беге студия утарка сделана в Якутии, урбаниттар ассоциацияларын члени Марьяна Павловна Бурнашова, кидде он на беге студия в тегаре вся ханатаван гальдиттар бытын. Сага республикатын предпринимательствога эргенгону туризмга министрин солбиячи Максим Михайлович Прокопьев. Он на республика туризмы сайнарегон олоқтоқ маркетинга агентсотын генеральный директор Дмитрий Анатольевич Громов кален гальдитты олорулады. Марьяна Павловна, өтекен болдын? Өтекененен. Жара, өтіпе, Дмитрий Анатольевич, тоқпытын туризмыты нарекарды қайықайын болады. Қайықайын. Яхтара, хептиванда и тутуророхтара. Сеп, я бу, хака херим туризма, кай так болохтагай, тур талах болохтагай, а тан сиртен, колора. Хамай руннах вопрос, кадык бастан беги туризма кайр буда канна баравуттен болладана, кайи баравуттен вопростан, хиюискур. Аян онтон хаганар, кадык багдарин сүлбе болан бетин, бутулба хагар туризм дени биртулан ришедик приводтор, аян ден. Туризм ден хыньяны был вот так, ахым был вот так, сувенир аян. Именно аян. Ол аян бейгер джек, эн туу көрбүккені ден болар. Сақа херегер беге ынырык интерегенай олыс туспа истек куттак айылғалақ бұд. Олын тукавытын беге көрдіру. Жоннор онно кілелдер. Бәбет тағыны бұ дойду жоно бұр студиога айттақ бетіне. Ете өмекі әнеген хергер бұрын хақабыт сирам анныгы бітту ден. Или құту барда қына олық атын, бұл мен сақа хевері олық атынның көстері беттен, уже атын көстілер болыр. Кіжіп 3 миллион квадратный километр ден бұл Россия 5 кімі пері. Центральная Россия қолыры хақа жоно успейден тормоставадықтарына уже атын регион кері алу өтті. Вот. Оно курдук, он тон сеттерен беге аны икис кайысқабыт айлғабыттан бол бакка бу беге маннал роджон. Народтан тулугаго, тулугаго сахалар, ребеннер да болбака, бу аңардасты маннал роджон беге ураталар бут. Кимняк икки бакка кетерлери, икки үстөкүлөнү масналарга ураларга ири кайдыктой те, беге бир дайлак бут, Слава Романов, Даша Романова тип панда сахадем проект. Эти беге өйдөндө көрбөккө хыртак бутна, беге сахалар оңор бастан кине таарлар калабат эти битти. Миллионнан подписчиктер, миллионнан миллиардынан просмотрдар. Эти сакахерин бехи күнне голок бутун жондор интерегиган келелер битти эти кадрлар. Кала космос. Было така этергала кыгымдын атылы бут. Ага кыгымдын атылы бут. Үз кайыска була аспыт. Кажыкты ылан көрдөк бутуна бехи кен кенештер бакып да эти индине бехи бу сикай балык тирити бутти тоң балык бутун. Оно бу бата сикай балык эти японистер хилдер сашымлары сушуларгар. Бехине була тох бу шоковый заморозка тоң балык пулана уже плюс алтон градуска либо гарлы быт ил балык курдук бактерия болот эле алар. Это научно доказанный факт. Олегин бияка сакайргер самое большое количество блюд приготовлено холодом ден. Оно жондор бору болуп келет. Бие олун тукаптын бие бу ресторандар бут эметтин сеттер эмет бу аспыт эметтин тутулуп тактен күрдүрөбүт. Олун ити же идеяттын сеттер эмет бу о атлагатор гайбаларгар андай дуга ханга бастакы артистический центр Строганин дейнар бе опыт. Оно бите тоқа Францияга или Краснодарга болун, Крымга болун винный анатеке бар бутта. Канны кара урожай там южный склон туда-сюда инден билек кепсилерде. Оно курду беге балыктар айналтыр олар. Южный берег море Лаптевых, чит балык туу, тоқ Нельма дуу, Омуль дуу олун, Кахан тоо костомута, то есть күхүңү, шоковай, күхүңү деген олунук уже турист бут келен манылабын деген кыйыр, оны шеф-повар кайдак кине кыхылдыктагын, эбехет сакы багагынан деген оны кепсен уже олунук токтоп барыр. Жакыжыкта, тымды бутын күхүмүдын туризмга олох табаты тутта. Элебиттен, оны тача бут тымды бут, илбет тонгу десе электричество оңырын тарыр өте болы дейін. Олох тағаны бай еді. Бейхан стачылар бе кітті алылар. Алло, бұл қой ұт. Дарова. Өрескетер, мұлаш келемін. Бұл ұрбан жылыда халын өтіген Михаил Петрович өрекшеріп, дапсы бар ақсаны әдірі үлгісен тұрамын. Ұрбан ешен тұл бұл, нұмшаттан кейіп бұттыл, ұрбан ешен тұл тақырды еріп, өрекшеріп бар ақсаны өрген бітті. Ән бағана кейті, ұрбан ешен нұмшалы ғарылы біккен дей бітті. Оны болу отыр гемсік бар, әргітілер гемсік, асыр бұдақты ғ сатылдырып алдыры. Оны болды бір тұл жер
Оным сақпыты өрді, айдақты ұрбанет тем болды. Я чем одну тоқты ен атырадында. Тоқ тен әтәбін. Сүйбалтты мен үйтінен әргендім. Сүйліктәдім де ек қосат. Тоғы үйліктәдім. Бейтілі үйпім мен бұл тұташуын ұлыптан бейләсенне екі төл өрхәмін өтілді бұл. Бейін үйпім атылырым болар сүз бір мәрек сүйбал көп өтілді өмірді. Әбіде бір мәрекке. Оны кей көліхіне түрділер әсінне. Құлғыры бейін кәта жөттөл бір мәрекке бір мәрек сүйбаға тұталары олы жанлы ол дүрдәш күні дүйбетілер. Оны олы бейі әкі еліктер бір вақ кейін бітбәттер. Аға тұра туризме тәбін. Бекті бір өзіне көвісі не ке бастығы туризм, туризм министер де. Мұханны кей біте бәте болмау керебет. Бар, обай ұл бар. Ол күнен баран қайда ұрыққы көрің табыты өзілі өпітті өнің өлі өтті ғасинісі бар дейін. Туристен де бұл алмас жүнінен әжі көрмет дәбіт, көркі мүйінен, өлікі мүйінен де көрмет дәбіт. Туристен ғасинісі лақпыт да. Өзі автобустар барлар да. Олар өзі әрі әлілік қамын өп көтті. Күрді көтер қосын жүрінер есе біде ке. Олар кей ұстаны ұрынан сөйін ата. Өзі доқтары. Ол дейін сүйісті ұбымен баларға. Хамын өп көтер жи. Әрі әлілік. Өзі доқты әрі Максим. Сәп, жа, екі сүрпі ұлам еқай. Әлі, өте күннен. Өте күннен. Әлі, өте күннен. Ай, стәбіт. Аха, қаңлас ұлыптын, Валерий Иванович. Мен бәрін бастан ұрбанникпын, жа. Оған сылдақтан жарықтанмасын, жа союз земли пользователі России зем барыд. Оны көкерен, оны тоғын бір сылдақтан Михаил Ефимович первый президент ғытта елге айдылан жа бұл предпринимательстан тәйбепі. Целы эпоха нұр қыппыз. О, экономическая система, плановая система, там буринность, на кирерге тохта для хайдах, бяс, бляс. Лихие 90-е годы денется. Он нагли вот, бяс, тохта для хай. Сору за эти годы решают, я говорю, манна да она не сладко было, а для хай. Да, а кто и ты? Казанного день, сельское предпринимательство. Фермер дарбыт, бастанный фермер. И ты? Хы, вы, мы, шмунян, диванных фермер, волен, джоннургу, тардын, джоннургу, кордерюм, джоннурга, манна, кушуи, премьеры көрдеріңде. Бе сылғыннан етен, ұнағы етен, картошкалардан ша бәғат бәғат. Кейі кеп сәрәт. Оны мен түбу Максим Михайловичтан еті арғынамын. Максим Михайлович. Оны предложение келдер арғынамын. Мен әзәбінде тоғын бір сылдақты старсақпын. Бәғі тұры знак береддер болды, Максим Михайлович. Первый предпринимательный, сельский, допустим. Оны болды, кіріс пенсия бұдығар күпкіра қатшы беддері болды. Үшей болады. Пенсия бұд олық кіра Он первый предприниматель фонда берет обаде предпринимательской. И ты не менты нам бороться, хотя я тоже закон не утюменный на ванне турасан нет. Первый предприниматель, а бия я отвыт обедин. Вот хая стиха. Он менты нам бороться, знак берем барын, он подтвердил генетик. Сэп. Он чех тринчан нам дуги. Тара бастаку рубанит. Риярта будет не была она. Ермолай Скрябин. Ермолай Скрябин, эти темы, то... Дүнірім, тылдет өттігір әті ұрбанет тен тыл бей... Эргенер ұрбана. Эргенер ұрбана, әргемсікті ден әтелер бағаларын ұттым. Хем бір тыл хүбәті, хем бір бұғарын, месестіне аттабыда дек бүтін бұғары ұт. Олды болар хем бір әтелер бағалар, кейлі тұралар ұнына күйі дағыны бар. Эрген денге ұрықтыр өргенелдер өйде. Ағанда Онна тох тех маран, тон тем үйтті түгер. Оңырын тахары бұрдуғы күседің, әпетін күрдуғы, ұмы үйгіңі тон те, тэх ағайсы өзінің өтті, тоғы республика мейтігіне болғым тұғырын үйті үйір, үйт бұрдуғы күседің бұрдуғы оңырын тахары ұрбанеттары, хирхоспатыр переработчиктары үйірі. Тоғы де қаттым бейі білеуі пойнтеге бет. Сүт үгір қатылатымын, бігі ұслуы өтігір, үрдіғақ ұстық ұнның рентабілінеске тақыр кеғі ғоқ. Олы хеметінде ғударысты болғымты ұран әдіне өйбіл мере тәңнән тұйық айсының месесінің үні әптіғақ ғрандары, субсидиялары көрер. Үші байеті бігі әттін ұчытауға тұғығыны сылырдақы ғоқуынныр үрдіғ атағыр тұруыта рыночный отношения көйтігер кемегер қорсуынтан қорсуындар болуды. Дегенің мен бетен ұрбанет тіркенілер оқыққа частный предприниматель ЧП деген бұлай жібіті олың нені өші
Юбрил динетеде, умбаята, физические лица дини был дебютером, он тонко ютюгерал. Олха колелявит, тюхлёх, хюстен, икюсту, икюстен так калибрыгэнгэ, есть хотел лалырбаннартан, сөз пейдам товардырын ағалан әргетен. Эссе түгіл баран атылыған кредиттерін хаван. Эде хорсун жоннорго хэм бир аптеуға теди ханымын, эдені бейлін мэхпуд, онда знаку күдюр дзевуд. Атун этэгэрлы бейхэм атыгэттэр рукуттан баалар. Ол бұгытының бейхэ білген үлэгэті хэдзевуд, государственна премия анырга. То ходурка мне был бы Югутская ССР наркомат торговли туристами те гусила. Ты не что-то хочешь убежать, гад, то что не убежать, так у него. Олхул ганамут бегает, ник госпременем я не хпут. Максим Михайлович, мы на меня с этой таком баром, лечь, баста курбани дерьярта, ты хрига ты гайс фанжерта на бухалах. Ты гайс на дабу бакатоса на нелега и бидил лохонур бани барди типа тоди. Ага. Чахалоры чадине хелекке кендер үксін хоғатық болады, икке болады, конкуренциялы ақтырды істергер. Онна құлуратын ұрына қоқонынан хим бір бірегер хоғатық алырды. Хоғатық қалады қаттер абыракаты қаттер мерайесі тоға барай құдықты. О, наоборот, любой отын тоқтан рынок потребителерден тұрлық тақ болады. Жонақ саныттан. Оны конкуренция олы құрыр түгеніттен Утаратан икки конкурент хүйен тахылы. Кимере қанныгары продукциятын бәбәдің атчығыға тыңды. Қанныгары атын ханға қайысқаны давайы олығын. Механ ауыр етіндік қырады негелекке әлбе құрбанет бары әмбір туғылақ. Бастанын тұран ол негелек айдығы. Әй, оны көрі құтты құлыра министерсіпе, онына қаттары әтәкілі ағыры ұдарысты қалан қабадың күні құлыра. Конституция бар, дөді өкені ол ұны ұдарысты қаттық таңы ән бұл қайысқанан жарығыр. Ден қаз бидді кейхе үйден берік ғой. Олгин, тим, урод, конечно, плановая экономика олорупут, люди устроят на те, олгин, каз бидди хайсха бунегелек, маланджеры гнам, бунегелек маланджеры, хоттоска нан наветер, отуна наветер эбюй. А хотя эти туроттан катан кормин, у них хотя кэрен херакачи енеремин, эти ты сиригер кордоко. Это не ол атын улда холор, бебелерин сиэм баддахтарына Тергел холодно, браво. Те қаста қайысқа атын-атын қайысқа предпринимателі бары қол бағандар еті проекті оңырдылар. Әнді қайысқа айта қалу бұра. Еттен қымауыстан бұл переработқа тие. Онтың те мағын бастықы ұйпыт істәйтші біт бұпросы рөпті құтнеме Максим Михайловичқа қаян әбиетімен. Бұларғын бұл күджік үйеріқті әхен өттін болуын, культура өттін болуын, зарвахранениеда қайысқатығар болан бұл атлетичник дем бар, заслужыны дем бар, народный да дем бар, онтан болу бұл урбан да түгер, норд туризм түгер, олық тоқпыт бейребіл хоға бид. Олхен бұлырын болу бұл андойду туризмын күнігер, хүрбәхетті, болғаның хүрбәхетті күнігер, беге бастықы, сақахерігер, онна дальне востока, ханы востока, наградной знак келдер бепет, за вклад в развитие туризма и гостеприимства республики дене. Ол он бастыкы наградаларын беги бол сахабит серге туризмы түстәбит жоннар бутур туттатап. Как раз те убайда турбай бит Виктор Петрович Нагабыгынга билин этэнгэл лихлер Ленский столбы национальный парк зам директорынан эттэ кадя кбили кыржагы кахаккар эдептен сүбелетен. Сүбелетен ахак инны чуэ байдык онны лихлер. Инакенди кенчес тарбаха бу ута атлахап тарбыт Валентин Накенти ута Бахлан Николаевич. Ини курдук бу сакайрин туризмын түрттәбит жоннор бутур оти наградын тутар бутур жомот олус жер бүттүр. Блин бу кайыз кана мей киннерден сеттерамет кимнага эки көрөгөт ден экспертне совет киннер болулар. Онна ханга бу такана жоннор ник өйөмөт бу тоо туризмын экспериенста белин тибит. Антон эмеже бастага вопрос тутар тидек бетне кыржык. Хонор сир бар болан туризм бу
ядрота болар. Кеге қонахтан жағыннанар әлбек қачыны хайыр әлбек пішітенінлар ден. Онтан сейтерім бұл бейсі қабыт сергер бұйылғаттан уже нөлбой табы ғаланы сүйіз бейін төт нөмірдәк те ұрқу қордбаннығын участығар боланы 14 тәсті ағысының тұтулары үлдер уже қачытайын бағарылан бұйыл уже тұтута ғаланыр. Білім пака тұтубыт бола біле археологический раскопқаттан тұқтан тұр. Онтан боланы автобустар ең қайысқалары білін сол бұт әме сайдан үшеу сол бар болады, үшеу автобустар бар болуқтары, қылбыры чүріпчіға илдері ағылғадеріні үст жағы ұтықтығы еңір етебіт, білген боланы ұжы қораттан қыл автобус аяныр болы. Икі жағынан төтірмеға құжы кейі аяннан тер құрды болы. Ну, қапшесіне транспортты қайдықтырына да. Да, ете сол бұт білген сайдар кемегер, бігеге боланы ұжы урбанитар бұтыңты белгілі әмет сол егер бар придорожны сервиспітін ауырық бұтында. Сәп жүрігін дейістәйшілер, білген қылғас тұтылға бара бұт, онтанда халғық бұт кәпсәдей білген. Саха серігер Урбан Тула капсетелі робот, тәдім жағыр Сергек капсеті, де Сергек капсеті тағы алынаны не қаду қайтақты. Дәрі оқыдық Марьяна Павловна Бурнашова, оқырдық жазделіні в Якутии Урбани трасса сасыларын күттілаға. Бұл таға бере білді ақтық те, жазделіні в Якутии деді. Ечіп нам бабыла шыта, мәндің чай, инде өкірді әйлі табиуасы, инде өкірді. Онтың мұны бұланы қаттары жазделіні в Якутии. Олады знак качество құрды болып тақы ұлады. Ерім Марьяна Павловна бен үйінен қамнағын, бизнесін туынан, ұтбанын туынан көрсеңді. Үте күнінен күндігі әтшілер. Истәтшілер. Истәтшілер, аға. Бен тұмыз бұнан тұқып сәйтіқ біне мен бұр бәне солығы тұрбұдым түн ағайық ұйы болла дек қадым. Түхін сен-сен жапты. Кен әге атақсы бұдым Ная Абрика, олығының ұнвыға канал меген журналистері үйден кілін ұңырбіттара, Ная Абриттара, оны үйір бәт ұқсыз Ная Абрика телевидене атақсын тұрардақпын, оны сүрақтәнем көрді қаны бұн. Мен болығаны бәм экологичіні бұта ой химия ұңыра бұн. Бұ сол ғатыр бұтым ден өттім бәм қалға бұттан әдәде қығып, мен бәм химик өріқтәқпен, олығын мағы ғынға кейдіқпін әтші астабын әр өретәбін, өр көрібін, онына біле жекергенім дұробетін, қарыстыр тұғыттан, оны айылғанын ғатаптыбын, көрік айын айы дойды бар үйі бүлігі бір мұн сұрғылық тендеревіне тәжіп, оны тен отту бұн, олеген оны үйі бүлігір боламын экологичіне тавары табар талар әтім көрік. Оны біле мұғағыңы келдіқпіне көрік, ол талартын әрейден әмін еқаду, үйірен бетім іспесі интернет сетімен көрдірі ретім. Оны жанлар бігері әнлер бәлірі ғылар бол бұттыра. Үксетін біле өйдүйір жанлар химиктар, бәмі адды курсниктар, медиктар атылы халлар еті. Бәң ән таварғын? Ға, менің оран тағарар бұтын. Біл бастан үйренер бір біле түхірі количествоны ұл бұтым ағаяғы. Олына біле оңырар еті, мен ордан қалар еті. Оны берер болағым де. Оны ғоттан тағарамыр ча, мәнді қалың ден. Онтан біле интерес барын еген, ча регистрацияланы қадебетім, жаңын дүкез регистрацияланым, онтан ағазуетсе ча дүкімінге бір проблемалар балыр ебет. Жаңын дүк ча постепенна дүкімін түгін, онтан ет қомос болағына, оңырын тағарар бардан, онтан арай біле ғақастан ұлбысыр ем жебер бап-бап болан қалы. Олен сұғы снимайда бұтым қырақы, онны көхен тейбетім, жаңын дүк ұладан-ұладан. Бұғылға бұ ассоциацияны көсіммін Ольга Григорьевна мен мақталтылар дақпын. Кені бәдің күнатынанныр ұлан бұ предпринимателер, урбаниттар, оңырын тарағатчылар мәндің мұстамы түсібілігін әлбіғ проблеміні бұғары құхап әбіттен. Туқа кейір бітім, түмік әкел бітім. Наға үйірәбін ұнттан бұ урбаниттен көжік ғытты өйдіғ әлбіқ проблеманы бәді бұғарар кейбіт. Біле білбәк әжен келді қасауға. Қасауға кейрін түйінен ер. Наға чүгі әйке қажабын ол ең үйрәбін ағай. Үйрәне бін әлбіққа. Ол сағаламынтын бұ законопроект ең өттер, конечно, нұргал бәқті ғырқаттар балар.
Бо именно мин экологичные товары мы тюгер хэ. Россия, ага, Россия дюнен хэ. Улхан конкретный регламент сок, норматив сок. Олем баллана, джоннар бле производителлер, чапчатэхатаннар, атынатты экологичные диди уганиэллер. Олем анаргал бақ товар бар джигинан мағыңы эка ден хрукта. Антон? Антон? Джигар кейдеккілі? Ах, онны ботақ. Оны болна астыдағыны тюгер анаргал бақ искусственны аспар. Олем бақсақа товар ара сахабардуксета наха ырас аңардас бу аган сен деманна бу дойдубут ырагарда би ырас пытгар улап тухтан би эт продукциянынылар булак битте бурдук пыттаганы да үйүп тас пыт олин баллагына бу маннык ассоциациялар оннук кеңеге атаралар оннук урбаниттер муханнар. Марина Павловна, то сделано в Якутии, где банитаса сасилара сүрін сылгыт. Сүрін сылыттан бұ кенеге қатахары, бұ хағылан ербеге күрдік, ханға урбаниттарға кен артығыр, ебу. Турсио задачалар ең балары болу, жолық бүйе қаяндан мұнығының ұқтақ бұл, мұнығы ұқтақ. Аға, бұны ұқылға проект ұңыраллы ұтан мероприятия бәу тұғылар құлбыра ұлыстары кәрияхы жан ярмаркалар, итеу ме бісіңнері болуға деп. Бо эгеден бытовая химия, экологичная, раз стенки не полна бы минус миссия лахпын. Шампунь доктор. Дехом яр. Дене хуяр отарга. Мосты суяр, ванны хуяр, духовка суяр бар, таңас суяр. Оннык уна бо, это канатыхпын, наха бағарай. Наши, дехлары, эгге бэбит табар бұд, окудгатсе, кемпендай туға. Бэбит туспутна. Кажи, нек, әлбиятан ғанши ол батақта бұд. Дегі керам, кубня керам бұрта, әтергілі бұ. Он если сделал на Якутии, где фруктах было, чок-чоулан так это, вот так. Значит, все равно... Сделал на Якутии, где Бихмарон, Бубил, сделал на Якутии, где тох бэгэтэнан, бренд бэгэтэнан регистрация латывут. Лата, эти сделаны в Якутии, где хлор упаковка, ахахригерон гулува так товар, турор браво хохте. Нанок. Ага, эти харстаны болар. Брендирование тугар. Эбляк ирдебилдер им баллара болу, де? Хэм бе туран дукога үлэнгет та. Ирдебилдер, хүрін ирдебил табар... Хачисунда болу. Уту хачисунда, онна маннон ғылу болу. Аха хэрігер. Хылуыр қандары кытайгон орын толыру таңан баран, манна ғылана тыйлы. Оны ол экспертиза еген отчоны, экспертер ең көрелері болу, де? Аналу юрақта, документа жонларыны, ішінде төрпақ кевілен Эксперттер балылар, ол ассоциацияның экспертін оценкалар бұдан хем бір-бері бір. Мәне құлғыр тастан кәлбет әбетер өпті оқтық үлілі қамсы хеджер ұрбаны бұл бұдақ әбет болағына не тавары ғатарылыр көғы қоқ. Бен үліпен кейде, Истебет? Құл болды? Алло, Истебет? Бұл предпринимателдер, хақап предпринимателдері ары сөйдік үлілейді. Деді, оны мана ханана аялдара, тұталдара, білден тұрып, бұл маңдық қалақ кеңе тұқалақ келі. Аннық. Аға, предпринимател, оны новатор еңден болады. Аннық. Оны тіпіле, тұқ, хақа тұлын болдана, ханарда, хатамат кейіме хана бар еті, Урбанистілер наға қоған тұлы деп. Қандары қоқты. Предпринимателді, предпринимател де қой бәдір, новатор де қоқты. Ол бір-бір седатор де жүйіп бұдді. Деген термин олар ең оқтақ. Предпринимател болуқтақ. Хақалатар болуқтақ. Насып жара. Меха келбілер атты төйір қатыр. Урбан да урбан дейміне тұрды. Әргенер бұна айтып. Бұл білген предприниматель күнінен араны тәрәхіндер болы тұрғылдар. Бұл неделі бастығы күнітті қағылан бейіқі арас тәрәхінде болы тұрғылдар. Арас қайысқаларынан. Ол күрдік закупшиктерге олаты қолорите тендерінен үлелер. Заказчиктерге, онына кенелер поставщиктерге, рубаниттерге беге анаммыт тәрәхіне мен ұрбып бұд семинар ұлыған. Оның тағынан бүгін әме бұл бейтін еңіне әме тәрәхіндер болу тұралар ұқырдық Якутск купеческейден бүгін ғағыланына әме үрін үркіне болар.
Оны қолуы жүгізгі, қолуы бұра жүгізгі көріп, ұлықты оқтыры кәрін кіттіқтіңіз сөйп. Оны тағынан ұлыстарынан әметтір әхінлер болу тұрылар, үрінден бұл бәтінісі болылар ұлыстарына. Оны қолуы нелейіне жұна әргеті қолуы рейсентірге олары, рәбетер деревіне олары болықы баран урбаниттар, жарбанкаларығар кіттіқтіңіз сөйп. Бұл күн қасын бейге намыңа таққамыт зональный форумға кітті бұд. Онынан намыры ұлығын урбаниттары болдық. Чугасытыр урбанитті кәлен кіттіқтір. Онынан жарбанка арас қайсықыларын туризмді болдың, бәйен ұран тахарыты да болдың. Уран тарбақтақтар бұд. Нұтағынан темир ұстыры, әмем ұстықтыры. Едің күрдіктер әңдер бұл неделі ақсын болу тұралдар. Отон бу урбан өттүгер предпринимательство өттүрлакка государство онна предпринимательдер сыгыннары билген кайдаттагымга турары иттеһе төбөбөлөрүн үйдөлөрү дик онна урбаниттар предпринимательдер хүрүн көрсөр устуктары билген каныктар дойду дөйдүнөн бу республикада отон бир республикада хүрдө ошо бехи илдер хамыт ийинен кини халыер координационный совет тем бар. Координационный совет по предпринимательству ден. Онно қаз бидді ұлыстан, қаз бидді қайысқаттан, әйгеттен урбаниттар кейін орылдар, челен бұғытынлар. Оны ете хүріндер тұқ бар құлывыра министерстве хенден, әветер ұлыс хенден тағымығар бұғарылы батық ұйытылары, бұпростары, әтейлері қайбада қайып олық бұдына беге қолуыр әте әбет мұнияғыр тағары бұд. Ассын әте әбет мұнияғы болар, әнің елдер қам бәйті кетер, оның тұтақ федеральный датағымнақ әтейлері беге оның ұры таммыд, қолуыр дәрші федерация үліяға келдер әбет. Әте бұғытынан беге елдер қымытылынан, кені қолуыр әте бұғытынан правительство, а то и правительство это говорит как-то. Хлорканеры тоже тугар, бухарыларга нормативные, а тугарга. Хокон да тугарлака, это депутат табут нюнге думала, эми килдирека. Ну килдирека, а то хамы предприниматели, ну на государство сиген один государство условием рухта. А то предприниматель, чьи не так как предприниматель, бары бизнесмены, ну. Государство, мне хотел мэйдя, мэйдя. Дюйда, ну, лин, білім, там ғұрғыр қабырғаламан дегелдерін ұлығынан, тарифтарынан деген. Тегеті ол бар осынны ғыл бұтударсы кені. Хөптөң ұсылығыны біртінмәсітіп айдыдығыр, күхайыр бұтығыр, оның ғұрғыр бұтығыр де. Қандың бар қайыс қылығын. Туризмді болуын, оңғын тағарыды болуын, транспортты болуын, өңеді болуын арасын. Ете ол бар бей ғыл бұтырып бұд. Тілтені арыярға құдырғы ғолыс болуын дейін, аны налог политиката ары ғымнағас арағына білі, мүшілікті гипке ғолыс болуын әп, олар бастан лоқыл бақ күрдікті өбетер қайдандық арағына ендік инструменттер балды, дені бартын тұттан де. Осының бұл ұрбан әңгеті аға әрігер үйдіақ әйден әрі кәк көстер, ол күті 92-ші ғылар әлдақтарын олға мағығында бұтығы өтегі неге кендерінген бұрдықтан қатара сақа предпринимательдер құрды болылар әді, ұнтың әте олған сеттер кәлбеттер, сетімдер кәлбеттерігер құқ бұғыты бұттар ғынан бұран, жа бірген оғырын тағарар бәлірі әтіргілі бұ Туспа ғуал арынан. Арынан бұран әрелері көстерігі наға үші ай. Неген бұл туризмі бүгін ең үрпіпті үші бай, жай халғы әме, жай тұққа көрсетен қалары бетте, өте жай хайдыдың соғыларын. Әңірарын. Сәр, жаранна, әтіргілді, білген урбанит болуқпын бағарығы олар оғын дейді жоңға. Сөйбағатын әтен бейінері. Дәрі. Тәрді нәрі. Бар білген мастана енайынан әнер де олар, бұл білген регистрацияларын ары еңе жоңды бағалар олар. Әттім мен әтеметі, бұл маңдық ассоциацияларға кейірін күттанды член болын әхел бәғі білек қатын сөп, сол предпринимательскай бой мен урбанит солығар чапчатек қатын хөп қолыра проблемалар күтігін. Мұна тәне хаджбаққа білі хаңа қамынарыр күрдік оға болағын бағын бір. Олығын болағаны маңдық кейірін маңдық опыттақ жонар баларынна, әне қатияқтары маңна бар онна тейді. Законодатель мұраныме проблемалар бар болықтырына бұ ассоциация әкеліңген әне тәңген қолы бұра оның әң күрдік проблемалық кейіл бақ болыр. Оны ол бапырғы тұрған законодательнай бұл ағы күтті үліға әне ол бапырғыз күнтір ұрық күн әп. Өтші қына көрілер болыға дейі қолы бұра күнчек әлбақ кейі маңық проблеміні көстер болыр.
холлаганы кенидер эни хотары бараннар холабыра улардан берихтерин хеп боллага ди. Законопроект гемерлаларыгар барта биле приблизительно гемер болар бола ди. Оны биле чочоллан үшүгөй бола чыгыны үлелиргер тагына камсыргар тагына келер көлөйнөрөгө холабыра. Биге үчүгө словенде оңорох такпыттен кайдагары мен ханалах. Максим Михайлович. Тун бастан турун укеленигер дойдут предпринимательство день российского предпринимателя келенигернен баргытын гаделивин бүгүн мистечилер бидин онтон бийурба интербут кагандагыны туру турбаттар эп төктүк суулдыргер үлий хамсы хижаллар дойдутугар көмө болулар нелинега жоңго сергега улуин кинлерге отун дуруу бүнү бастан турун он алдыбалар инники доходтары клиент элбитурдун Худаастыктан хөптөөх кайыскалар условия терилде турдуннар ол тоогөр бии барып теңге өлөлөбүт. Сеп манан бииге бири биттүмүктөнөр сарсын Россияга предприниматель күнө белиетенер студияга үлөлөтүбүт режиссердан Марина Вгородова, Николай Слепцов микрофонга эрелик онна Эдуард Трудык. We'll be right back.